Hai kammala mama bí ngoluk Mising Ali A:yé Lígang dém bí bondorém bitoma. O kam Mising Ali A:yé Lígang dém dokon jillongko bí bilangka. Ngolusin émpé tedla duné mang dé mama sorkar. Nom aiyop lubirung no Mising lok budém painémpé méyoka. Aru ngoluk Misingé kapíyeji nom kasulang. Ngolusin émpé tedla duma supak gempa doi mane poye no tedla duyenémpé médan. No Misingém ménggé saggamapé létéké ikbo léranpé émna méngkan. Hello. Gempa doi. Okol du? Hi okko no kabik mane mobile sé dolupla dumalang ngoluk Misingém Ali A:yé Lígangém bondom bimang dokon jillongko bitagam na. Érémpila ngolu supak dhorna ko bipongka émna na nom goksuduné. Ngo lendan nam dubon, lomna gílang. Aru oinuko ngo puna gokkopé, lomna gílang ako no. Hello? Bai. Parme bai. Tatdune tatmane, dhorna ko bipongka office ol gíla. Ngoluk Misingém mébo mati dan dumalang mama sorkar sé. Ali A:yé Lígang bondom bimamalang Bharodém. Ngoluk Mising jagong amun bita. Émpila lomna gílang, ét poki buri meng goksulang, gempa doi meng goktakbo, ngoin lendan na dubo. Lomna gítoka. Owa, owa, Puncha bí dhorna bika émna goksuda. Émpiger bí lendune lenmane i. Puncha baiya ko gípídubo no aimarane. Owa, ika bí gídubone sob gíto. Lendan nam dubon ngosin. Poki bíla gempa doi bín gípímarane. Ngo ami gídan takbong. Owa norém pindém ne gabom da. Ngo sammu pindém gabom da. Owa ida deng sob gíto hong tedla dupole ajok to yala. Puncha ké dhorna bikai émnam sé aro agom amun. Mama sorkar sé métin mangkadan na idung ngoluk Misingém. Bí métin mangkala ila kapiyen. Ngoluk Mising niyom dém ngolu Ali A:yé Lígang dém idanye ngo pora bom haton bom na gíta idanye. Punchanga, Punchanga ngoin gídubo. Gídubo ne? Gídubo. Sob gíto, sob gíto. Owa supak gempa doyok dubo. Owa kom bom tan minna. Pora pom na ton bom tang na. Owa, dhorna binai ne. Démar pilapé. Mama sorkar sé ngoluk Ali A:yé Lígang dok niyom moinu raijé kapé kam nai dok sam tíkan dan gel dhorna rém bilapé ngolu. Ai gempa doi bí kapikan supak pé gípítomane i. Bí gomalang dubo. Owa Punchanga jina na tunda bala bel dung kaji. Tublong na mama bí kapigalo ngoluk Ali A:yé Lígang dém moinu raijém bitoman bondo dé. Ngoluk niyom sé mamém kamo ge mam nai dé. Sédénga ma ngoluk Mising lok Ali A:yé Lígang dok am pitgon nam nangol dé dé. Kam mala ém Tublong mama bí dokon jillong ko bondo dém bilangkan ho. Jillong ngolu Misingan ne. Ane kísapé ngolu mama ma jengka mensuye. Tublong bí ami réngama kapé kam na il kapiye ne réngama katok sé ngoluk Mising lok am pitgon nam nangol dé. Gípídubo ne? Gípídubo Punchanga. Okkom sém jobom tan? Sé Tublong na mama sorkar ma niglen na penan ne Punchanga. Owa, airung kang. Owa, joi luk pona. Ngolu Ali A:yé Lígang dok lukgon na nérém amme kapé kam na mama bí il kapiyen. Silo jole nam dan amme kadopé. Ronus ma Bubon ma Nobo ma dumo gela métin mangkat dan dumalang Misingém Tublok bí. Nolu appíngém bomat takbo ai. Ngosin ao koya bangkola apong kakupé. Punchanga. Nolu appíng song tedla dupoto. Mama bí ngoluk Misingém métilla kapiyen, amik réngama kapé kam na il kapiyen. Sé réngama silo ngolu léngkanam danye. Ngoluk Mising pora pong tonnan tasup dé. Aye Punchanga bomto. Sé ngoluk Ali A:yé Lígang dok pora pong tongon nan tasup dé. Édé giltin dé tu pora pong bom dagai bora. Bík Misingém métin mangkan nam dém ho tasup sokki mama ma amigém nikpeye. Ngokkein Punchanga nangolém bomtak kadan. Tublong na tuptar mama ma ngokkem sokki nikpaye. Owa, owa, hambur kap jom na gíye na tiko ki gípanam ma mala. Gordung bag yage mala. Gempa doye. Oh. Arung malang doise. Aro pasine le tiko ki gípanam ma ngolu dhorna rém bikapé. Nangol dém gordu jobom dorom, tasup sém bom dorom, no aporém giltin dém tík bom dorom, ala laga lakpe malang. He sempulum bom yo bongka. Sam pomolo. Émpai so lotta so léngkan tagbong taniyong krut gílabo. Kai. Kai émpomolo Punchang kagom sé arung dhornangém biyene nangolém joyene. Taniye baglat pagiye. Kai, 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 lomto. Émpomolo. Punchang. Oh? Sogeng ke pak bomye bon. Edu boto tulam boto ke pagi pa kai. Pak po bomye pang momang Puncha bulu. Misingé yubla duyenémpé mada. Punchanga émpom pak danye boni. Pakto bo. Tublong mama murdabad, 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 murdabad. Tublong mama murdabad, murdabad, murdabad. Sukoni mama murdabad, joto murdabad, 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 Tublong mama murdabad, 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 Mising réngam zindabad, zindabad, zindabad. Hei Tublong mama murdabad, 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 murdabad. Mama sorkar murdabad, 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 murdabad. Lepe, lepe, doying hin kamík danto silo. Uwa, uwa, sakuri madung émna. Ege pottuin inap kabo. CMC rong minister, Guwahati bokko dokua so gípíra komna tatbego dang minute lo gípak dakko. Goromé, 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 goromé. Tublong mama murdabad, murdabad. Owo, télé jana dokko. Punsang ké party dé mala. Owo, apo dé pottobo. Okolop gídon tél party jela. Owo, tél party dém rokai pongkapa télé, party dém rokai pongkapa. Murdabad, murdabad. Tublong mama murdabad, murdabad, murdabad. Murdabad, murdabad. Dupoto, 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 okolop gída? Okolop gída némdone, office olop gída. Mama sorkar ma jele lékap gída, aige padoya. Mama sorkar dop gíyobong, mama sorkar dé dukkangkubong. Gígekulasin. Dukkangkubong. Dukkangkubong. Dukdakkugom gíye, gíto, kai. Tanma ré bulu dupoto, gíto, dupoto, émdumalang nolu. Police yallum ladung. Uwa, gempa doye. Oh. Gíyobong ka émpémílo. Kai émpém jirai pongkai bai. Kai émpémílo. Aropé Punsanga, sambikolo, police lélatop damdo, milbong akoin gímínma, hulu jirai pongkai. Unjo, unjo, ugyum ho jirai labai, gempa doya. Odung jirai labai, kai bai doya. Ngapele, ngapele lankang ai. Uwa, song tel labai, nara dang nem pida. Ispon kírém pugel tettobo. Sa, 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 émpémílo, uwa lepe. Isora létíga kidang minelangkula. Uwa, aling malang jeng kolo pekakdan kabo. Uwa, kolo kasik payan supa. Apiyene, bai doa. Uwa, uwa. Bai doa émpém no okolop gíkan? Ei Punsang ngo sakori légang gíka. Sakori légang gíla ngokké eggesin napkabo. Odokké dului ríksulama minister dukpakkangku. Menchurunga. Minister dé dukkangku na. Ríksutoma:na. Ríksutoma. Uwa médírai. Sakori mama bong ngosin. Police yatkap ladung. Owa démpé. Émpémílo Punsanga baideo nolusin tatto. Mama sorkar bí, Tublong na mama bí. Bondom Bharot dém India ngém ngolu Mising Ali Aye Lígang sok légang bilama mílo. Ngolu Ali Aye Lígang party ruye, party émtak party ruye, party. Líggoye émtak líggoye. Punsanga darap to. Owa gempa doya. Ngolu tíksé lamba gadung émna lepeka. No ngolu got poto. Pakbom to bono. Émpémílo apu yapam pilik bilang de baideo bosin pilik bilang. Pilik biye. Pilik biye. Supak ngo gumragém pagiye bo. Denggo denggo supak pagiye bala mama kap rokaiye ji. Lomna pakbom to bo. Acting langong dudak je no hin kalima. Acting ima. Akit putulem pagap kol duma. Guru paksukol si. Ya, imarane. Hei, kabokon. He, lomna pakbom to bo. Kikun nolu gumrak, kikun so gumrak. Kikun nolu gumrak. Hei, hei, hora. Hei, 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 hora. Hei, hora. Hei, hei. Hei, hei. Gumrak, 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 gumrak. Gumrak, gumrak. Gumrak, gumrak, kekon nolu gumrak, kekon sokké gumrak, kekon nolu gumrak. Hei, hei, hoya, hei, ya. Kekon nolu gumrak, hei, hei, hei. Tak ganik tak, hei, hei, ya. Ran ganik tak, hei, hei, ya. Ran ganik tak, hei, hei, ya. Tak ganik tak, hei, hei, ya. Tak ganik tak, hei, hei, ya. Ran ganik tak, hei, hei, ya. Tak ganik tak, ran ganik tak, hei, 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 ya, hei. Owa, owa, gempa doya. Oh. Ngo dan aru lako election a, mílo mama sorkar dém tubdan mang. Ngolusin tubdan mang. Tubdan mang. Tubdan mang ngolusin. Dekkém budém tubkolok tubyépé. Ngokkém kap tubyen kinda régama. Ngokkém mama sorkar ké Tublong no tubtarok gepém dopé tubye. Aida. Aida ngolu tumma ngolu gídak tumma no dutobo ngolu gídak kubo ne. Wah, dupoto dupoto ne pelu dane Punsanga dupoto dupoto. Ngo misa koi melu kan dupoto, Punsanga dupoto dupoto, kolom dukdak kunan kolom gídak kuna pagela.